Раҫҫейри ӗҫ мухтавӗн хулисен Ҫӗнтерӳ чиккисем форумпа килӗшӳллӗн Атӑлҫири ҫамрӑксем Шупашкара хакатона пухӑнчӗҫ. Пленарлӑ сесси, панель дискусси тата ытти ҫӗнӗлӗх кӗтрӗ яш-хӗрӗме. Чи пахи вӗсем республикӑн ертӳлӗхӗн командипе куҫа-куҫӑн тӗл пулса пӑшӑрхантаракан тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма пултарчӗҫ. Икӗ кун пынӑ хакатона пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Ӗҫ ҫыннин чысӗ, сумӗ, предприятисенче вӑй хуракан яш-кӗрӗме хавхалантарасси, ӑнӑҫлӑх вӑрттӑнлӑхӗ тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ Шупашкарти Мускав ҫыранӗ хӗрринче пухӑннӑ ҫамрӑксем. Хакатон йӗркелӳҫисем вӗсем валли тренингсем, ӑсталӑх класӗсем йӗркеленӗ. Мончегорскран пуҫласа Магадан таранах ӗҫ мухтавӗн 44 хулинчен килнӗ ҫамрӑксем патриотла воспитани парасси, ҫӗршыв малашлӑхӗ тата ытти енӗпе кӑсӑклӑ ыйту пачӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара пӗртан ларса калаҫни форматпа иртнӗ тӗлпулу терӗҫ вӗсем. Унта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева, Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин элчи Алексей Ладыков тата ытти хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Эпир паян ESG программӑпа килӗшӳллӗн. Ку экологи тата социаллӑ яваплӑх та. Влаҫ администрацийӗпе производитель хушшинче ӗҫе ҫирӗплететпӗр. Пире паян погрузчик, электротяга валли трактор парнелерӗҫ. Ку техника экологие сиен кӳмест. Вӗсене йӑлтах Чӑваш Енре пуҫтарнӑ. Ун пеккисем тӗнчере урӑх ҫук. Ӗҫ мухтавӗн хулисенчен килнӗ ертӳлӗх ушкӑнӗсене те хакатон килӗшнӗ. Малашне вӗсем Чӑваш Енпе, Шупашкарпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес шухӑшлӑ. Малашне манӑн хамӑн та кунта канма килес шухӑш пур. Чӑваш Ен питӗ килӗшрӗ, уйрӑмах ҫыран хӗрринче иртни кӑмӑла кайрӗ. Эпӗ хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа та сирӗн хулапа ку енӗпе тачӑ ӗҫлес кӑмӑл ҫуралчӗ. Воспитани, ҫамрӑксен политикин ыйтӑвӗсем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Форума йӗркелекенсене чунтан тав тӑватӑп. Пире уйрӑмах Шупашкарти урамсене паттӑрсен ячӗсене пани, вӗсем пирки шкулта вӗренекенсене ӑнлантарни питӗ усӑллӑ тесе шухӑшлатӑп. Малашне, тен, телекӗпер йӗркелеме пулӗ. Хакатона хутшӑнакансем Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсене те ҫитсе курчӗҫ. Унта вӗсене производство ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.